ນີ້ຢູ່ເສດຖະກິດທາດຫຼວງ ເສດຖະກິດທາດຫຼວງ at the ທາດຫຼວງ Special Economic Zone. ຢູ່ບຸນທາດຫຼວງເດີ. ບຸນທາດຫຼວງເດີ Special Economic Zone. ໂອ້ຍ ນ້ຳ ໂອ້ຍ ຄົນ ຈັກໜ່ອຍຄົນມາເດ້. In a minute, there gonna be more people coming at night time. ໂອ້ ນັກເລງນອນລືມຕື່ນ Special Economic Zone ບຸນທາດຫຼວງເດີ. Almost dark time ຈັກໜ່ອຍມີຄົນມາຫຼາຍ. There gonna be more people later. Night, night, night. ໂນ ໂນ ປິດຮ້ານເລີຍ ໄປ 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 ໄປກິນພິຊຊາ. ເອົາ ແລ້ວແມ່ຢູ່ຕຣົງໄຫນ ຢູ່ບ້ານ ບຸນທາດຫຼວງເດີ ຢູ່ໝ່ອງເສດຖະກິດບຸນທາດຫຼວງ Special ທາດຫຼວງ Special Economic Zone. That's condo ນີ້ condo. ໂອ້ restaurant people. 7 ໂມງເຄິ່ງນ້ອຍໆເດີ ປິດໄວເດີ ບອກລູກຄ້າເດີ. ໝ່ອງນີ້ນີ້ gonna be ພະໃຫຍ່ຢູ່ໝ່ອງນີ້ gonna be big Buddha supposed to be right here where the thing is right there in the center of the lake. That's a live band over there later. It's gonna be live band.